Esto es un sonido de fe. Salmos 31:1. En ti, oh Jehová, he confiado, no sea yo confundido jamás. Líbrame en tu justicia. El Salmo 31 es una oración profunda de David en medio de la aflicción. Comienza con una declaración poderosa de confianza absoluta en Dios. La vida cristiana está llena de momentos en los que necesitamos un refugio seguro. Este versículo nos recuerda que la fe no es teoría, sino acción. Depositar todo en el Señor, aunque las circunstancias parezcan confusas. Cuando ponemos nuestra confianza en Dios, jamás quedaremos avergonzados, porque su justicia y fidelidad sostienen nuestro clamor. El versículo dice: en ti, oh Jehová, he confiado. El verbo confiar aquí transmite una acción firme y continua. David no solo confió en un momento, sino que ha decidido permanecer confiando. No confía en sus fuerzas, ejércitos ni estrategias, sino únicamente en Dios. El versículo continúa diciendo: no sea yo confundido jamás. Confundido significa avergonzado o defraudado. David pide que su fe no sea en vano. Quien espera en Dios nunca será avergonzado, lo dice Romanos. El versículo continúa diciendo: líbrame en tu justicia. David reconoce que su liberación no depende de su justicia propia, sino de la justicia de Dios. Para el creyente en Cristo, esto apunta a la justicia que recibimos por gracia. Ahora, todos enfrentamos situaciones que podrían confundirnos o hacernos dudar, pero este versículo nos enseña que la confianza en Dios es una decisión diaria. Aunque lo que vemos no encaje, elegimos creer que Dios es fiel. La justicia de Dios es nuestro fundamento. No dependemos de lo que hacemos, sino de lo que Cristo ya hizo en la cruz. Nunca seremos avergonzados. Si ponemos nuestra confianza en Dios, Él nos respaldará siempre. Algunos versículos bíblicos. Salmos 49:23. Los que esperan en mí no serán avergonzados. Romanos 10:11. Todo aquel que en él cree no será avergonzado. Salmos 37:5. Encomienda a Jehová tu camino y confía en él, y él hará. Algunos ejemplos bíblicos. José en Egipto. Génesis 39:41. Aunque fue traicionado y encarcelado, nunca dejó de confiar en Dios. Al final, no fue avergonzado, sino exaltado. Daniel en el foso de los leones. Daniel 6. Su confianza en Dios lo libró de la muerte y mostró la justicia divina. La mujer con flujo de sangre. En Marcos capítulo 5. Su fe la llevó a tocar a Jesús. No fue rechazada ni confundida, sino sanada. Ahora, quiero ayudarle algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 31:1. Primero, cada mañana declare su confianza en Dios, aunque las circunstancias no cambien de inmediato. Segundo, aférrese a la justicia de Cristo, no a sus obras, como la base de su seguridad. Tercero, cuando sienta confusión o temor, recuerde: los que confían en el Señor jamás serán avergonzados. Cuarto, haga memoria de las veces que Dios le ha librado para fortalecer su fe. Quinto, viva con expectativa, esa expectativa de victoria, no con miedo a la derrota. Algunas preguntas para reflexionar. ¿En qué áreas de mi vida necesito renovar mi confianza en Dios hoy?
¿Estoy dependiendo de mis fuerzas o descansando en la justicia de Cristo? Creo de verdad que al confiar en Dios jamás seré avergonzado. Hagamos esta oración. Amado Padre, en ti pongo toda mi confianza. Reconozco que mis fuerzas son limitadas, pero tu justicia es perfecta y eterna. Padre, líbrame de todo temor, de toda confusión o vergüenza, y ayúdame a descansar en lo que Cristo ya ha hecho por mí. Padre, declaro que no seré avergonzado, porque tú eres mi refugio y mi fortaleza. Hoy levanto mi mirada y mi fe hacia ti, confiando plenamente en tu fidelidad, en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.